Jedinako Boga Otca se držite, Tvorca nebu i zemlji vidimi, že sjemi nevidimi. I jedinako Gospoda Isusa Hrista, Sina Božija, jedinorodnoga iže od Otca rođenog prežde svijet, svijeta Boga istina, od Boga istina. Roždena, nesotvorena, jedino slušna Otcu i žesja diša. Nas radi čovjek i našeg radi spasenija šeša Go z nebes. I oplotiša Go svého Ducha Svatej Mariji Djevi vo čovječa sja. Sveta Bože za njim potisjem Pilate, i stradaša, i pogrebena, i voskreša go treti den popisanije. I voskreša go na nebese i sjedjaša od desnu i paki gradišća go su slavili suditi živim i mrtvim, Jegože carstvu ne bude konca. I Duha Svjatoga Gospoda životvorjaša go iže od Otca ispodjaša go. Iže s Otcem i Sinom s poklanjajima i slavima glagolavša go.